Parjolo, mauliate ma di Tuhanta di ari na tiur, di ari na denggan on. Dipalomohon waktu, dipalomohon waktu do tu hita tingki, i ma di acara pelantikan pengurus ni Pomparan Raja Bona ni Onan, Pardede dohot boruna wilayah Bogor Raya. Andorang so hupasahat kata-kata pelantikan, adong penjelasan saotik. Ia paniroi dohot penasehat, termasuk pengurus sebenarnya adalah kepengurusan satu paket. Sesuai dohot ketentuan anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung tapatupa. I ma jo sada na parjolo. Na paduahon, memang di surat keputusan on, on ma na tapake sonari di wilayah Jakarta Utara, Bekasi dohot ulaon na asing na i. Soal kepengurusan ni na marombo pu, ala sangkap raja nunga mambaen tong ulaon songon i, ala i dope sementara, paniroi nasida do mangalukan pelantikan tu nasida. Ala ndang adong dope kesepakatanta tarsingot tusi, i ma soal parompuan. Ya, mudah-mudahan tu ari na naeng ro, boi ma sude 12 parompuan pomparan ni Raja Bona ni Onan boi tapajongjong di bagasan sada ni roha. Na patoluhon i ma, memang di dalam SK on ndang dicatat goar ni angka inanta. Ate, alai otomatis do molo inang marangkang do ate. Angka boru otomatis do nyonya ni M Pardede. Jadi nang pe disebutkan nangkin, dihatahon nangkin, goar ni angkang, alai otomatis do. Songon i ma nang sude angka na asing na i, tu angka amangboru nami pe, songon i ma tong ate. Jadi atas nama Pomparan Raja Bona ni Onan se-Jabodetabek dan Pomparan Raja Bona ni Onan na hadir di tingki on, dan seizin daripada Tuhan Yang Maha Esa, saya melantik Bapatua, Abang, anggingku, manang na angkang boru di segala macam, nah, lae amangboru, mengukuhkan kepengurusan naung dibentukmuna. Hamu do mamilih ise na gabe pengurusmuna, ndang hami. Alai hurestui hami ma i laho mangula di ulaon ni Pomparan Raja Bona ni Onan se-Bogor Raya. I ma hata-hata pelantikan sian hami, didongani Tuhan ma hamuna mangula angka na porlu di punguan. Alana on adalah ulaon sosial, ulaon holong. Alani do, molo angka sintua mangula di gereja, hita mangula di pengurus ni marga, hita pe sebetulna adalah mengabdi untuk menjalankan perintah Tuhan. Jadi, sai dipasupasu Tuhanta ma hamuna, jala dipargogoi laho palimulimuthon punguan ni Raja Bona ni Onan na adong di Bogor Raya, suang songon i na adong di Jabodetabek. Bawa songon i, mauliate. Langsung disampaikan. Jadi, hupasahat ma. Ala adong do sipasahaton, untuk sebagai, tu Ketua Umum Bogor Raya. Ya, amang parmusik nami, ala na adong do na naeng sipasahaton ni i ma pengurus Pardede Pusat manang se-Jabodetabek, ketua umum, tu Ketua Umum Bogor Raya, Bapak Jo Bondan. Gabe, gabe, gabe. Ketua RBOP BPP Raja Bona Niaunan Pusat se-Jabodetabek, Doktor James, dohot Ketua Dewan Bidang Adat Ompung Polin na ro sian Jakarta laho mengikuti acara na pinatupa ni Raja Bona Niaunan Pardede Bogor. Parjolo ucapan syukur doa bona taon sekaligus pelantikan pengukuhan kembali Ketua Umum terpilih periode 23-25. Arap do rohangku secara pribadi. Sebetulna huangan-angan do ingkon adong angka tunas-tunas baru sebetulna, regenerasi. Molo nietong-etong do, molo ndang sala au, mulai tahun 2012. Ndang na ala ni malongku, jala ndang ala ni pogongku. Sudena i berkat kerja sama hita saluhutna. Molo tung pe denggan pargulmiton pardalanan parpunguanta, i ma Punguan Pardede Bogor Raya, ndang na ala ni holan au sandiri. Sudena i ala ni angka dos ni roha, bantuan, na masipingkol-pingkolan do hita di angka na humurang, jala saling mengisi di angka kekosongan. Tarlumobi ma di na mandalanhon angka ulaon-ulaon bidang adat. Jadi, molo tung pe didokkon ndang na berhasil au, hamu do, hita do na berhasil saluhutna. Sude ketua sektor sada, sektor dua, sektor tolu, sektor opat. Ala ni hamu do boi terpilih au muse dison. Hamu do na pature-turehon, na mandongani au di Punguan Raja Bona Niaunan Pardede on. Anggiat ma tu ari-ari mangihut, lam kompak hita, lam marsiamin-aminan, marsiumpul-umpulan, na laho pature-ture, pabagakhon, patimbohon sangap ni goar ni pomparan ni ompunta, Raja Bona Niaunan Pardede. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, suang songon i hamu amanami, inanami, angka namborunami, amangborunami, ibotonami, laenami. Tuhanta ma mamasu-masu hita saluhutna. Botima, horas. Oke. Oke. Molo pengurus tetap, pengurus tetap. Dison ma kesempatan mandok hata sian boru, bere, ibebere mewakili.